Este momento. Aquí estamos por la tarde con este precioso día que hace hoy. Les he echado un poco de hierba a las gallinas y están aquí comiendo. Estas sí que son gallinas felices. La gata ahí tan tranquila está, tomando el sol rico, que al final hoy, tanto frío que ha hecho, ahora se está bien, ha salido el sol y se está bien ahora. Y aquí está mi chiquitín de la casa, que se llama Stuart. Que le gusta que le acaricien. Y aquí está mi lobica, la viejecita de la casa. Loba, Loba, Loba. Y ahí está el otro que quiere comida. Como siempre, todo el día comiendo. Hala, ya está pidiendo otra vez comida. Ahí está mi nene de la casa. Mi princesita. ¿Qué quieres, Stuart? Stuart, ¿qué quieres? ¿Eh? ¿Qué? ¿Estás pidiendo comida? ¿Eh? ¿Eh? ¿Qué pasa, mi loba?
Ahora voy a soltar a mis chicas un poco para que coman hierba. La suelto las tardes que puedo. Le gusta mucho la hierba que hay por aquí. Poco a poco se comerán todas. La dejo crecer para ellas, que cuando están crecidas las hierbas, así van comiendo mucha hierba, que es muy bueno para ellas. A ver si se va a dormir, que ya es tarde. Aún está picoteando. El cielo está muy bonito ahora. Está oscureciendo, se está yendo ya el sol. Allí está, tiene también sueño el sol. Tiene ganas de acostarse.